Ore esiai erikore ormaasai naa entoki nikiyieu nikipik entoki naji olaini. Amu iyiolo openy ajo ore kulo arin 10 oishari nikitanyamala. Amu ayiolo ajo ore te county meeta county tarjama laijo. Amu ore osina kayiok ele tunaini sapuk. Kake ore entoki torrono oleng naata te bunge larrabali likinyaita naa ketii ake ilarikok apa liatata laa kulikae oreren ninche eshoku. Metaa ore apa agenda muj ormaasai netiu anaa pengine nanu naarri awarare te bunge orkulikae oreren. Nearare sininye osenetai te senate. Naa kayieu najoki intae ilarin 10 ootanyamalita irmaasai. Yiolo olopeny ajo ore esiai orgavanai naa ene county. Kajo idamu naari chama le council, idamu iltung'anak oji MCAs, keeku dii erikore orgavanai ene county ake. Kake ore ewueji sapuk negol olarrabal litu aikata eyiolou iltung'anak naa ewueji neji bunge. Ore oshi erikore enkop muj e Kenya o dunia naa bunge etii. Ore taata kijoito bunge naa entoki naji National Assembly o entoki naji Senate. Amu tenaa ntokitin naipirta dunia mzima naa ninche naamu. Ore county naa ine county ake. Neponu apa iltung'anak linyi aitashe. Nitashe iltung'anak kumok. Amu kajo teneji west, neji south, meeta orkila laitu edumu oltung'ani. Nemesipa ina? Kitudumutua lelo tung'anak muj. Naa tenijo aiken kuna kurai ang' meitosha yiok pookin. Ekiworriwor. Amaa taa amu kitudumutua lelo arikok oobanji. Amu etii entoki naji UDA najo ake ntapaash lelo. Nikitii naa duo Azimio naa naata ntae toltau. Nikijo apa kaata kias. Amu noolo yiok otudumunye. Netii naa dii iltung'anak ooru yiok erikore, otoorutuo yiok amu idipa atooru yiok amu ore tenkata ole Tunai mekure apa enaang sirkali. Amu ore county inyi mekure apa ntae oigero neme enkutuk inyi irori tenkopis e county. Iyiolo ajo etang'oroki orais nikinukaa nkiitin. Ore enkipai naa eninyi niyiolo olopeny mekure apa ntae oitore. Mekure apa igeri nkiitin ninye etaa kulikae mang'ati otii. Eyieu oshi emit enkipai naa inewueji oshi eru olosho le maa neru dunia muj etudung'ote nkariak etijing'a iltung'anak Mau. Naa kayieu najoki iltung'anak le Mara Kwanza ajoki meetae taa dii enkipai metii Mau. Entayiolo ake ntae ina. Nikitonyua apa nikintayu kulo tung'anak. Amaa taa mekure nanu atii bunge olosho tung'ani ojo meinyali siasa ormaasai nemeinyali sheria ainyal iyiok. Amu ore enapa olong tesiai oong'uesi nanu apa otii committee najo teneeri ormaasani ashu likae tung'ani eng'ues naa milioni 500 elaakini. Teneer enkiteng naa zaidi oo nkalusuni 100 elaakini. Najo nikijo taa amaa taa amu noolo yiok. Nikilomokino kulo orikan. Amaa dii teneyoki kuna olong'i kulo tung'anak kulikae erikore amu kidim dii awaita amu ninche arake kulikae. Amaa dii olodumua deputy governor loolumbwa eng'ae dii eyiwuaki erikore ilo. Amaa amu lelo tung'anak ninche isaputito metaa irbungei linyi. Kayieu najoki ntae nche ake pitunguanana. Entayiolo ajo ore olorika le West naa inewueji etii enkipai, inewueji etii enkishui ang muj. Ore olorika le South naa inewueji etii Mau, naa inewueji etii enkishui ang muj. Meeta enikipoito. Amu keya taa doi, nijojo dii emeya. Nikipuo apa nikijo kaa kias, nikibung'a ilo payian oji Olalemo. Niyiololo ajo eng'orito oshiake ntae etii orkeju odo. Nikipuo apa nikijo kaa maata kulo tung'anak lang, kai kintaas. Nikijo apa maturio kulo tung'anak ake ninye kulo le Azimio, pee kidol tenee kintaa kuti pikidol tenee kitum ena rikore. Nikijo amaa taa kijo nji kai kias. Nikijo kang'ae dii naaji oidim ataa oltung'ani le tipat te sirkali eshumata tidie wueji. Amu mintoki ade aing'uraa county, amu mee ninye ake etii pooki toki. Amaa dii sirkali eshumata tidie wueji emikiyieu ina rikore. Amaa dii amu ekigira aang'or Raila. Ainyoo dii kitum iyiok? Nikijo maing'ura sii kulo lewa kalo naji idim ataa orministai le Raila. Nikijo maing'ura mpala. Ole Kashala ake oota mpala naidim ataa orministai tenakop e Kenya. Ole Kashala ake oidim ashomo entoki najo United Nations, ewueji netii dunia muj netii rais netii nyoo, oidim aitasheki esiai ormaasai amu keeta enkisuma ina tosha. Ole Kashala ake oisiligayu Terikore nagol. Amu tanaa PS, tanaa ambassador, tanaa nyoo, naa ninye ake oidim atang'oro iyiok tidie wueji. Naa ore taata ina rikore, mee erikore nalelek. Erikore nayieu ime oltung'ani ng'en ake, oyieu siinye oltung'ani oiturie oltung'ani onap ele osho, oltung'ani lemeeta enkoshoke naijo olap doi tasat. Amu tenipikipik taadii shumata tidie wueji lelo tung'anak, netiu anaa Ruto otumuta pooki toki. Neeku ayieu najoki intae nabo apa kitejo kaji kinko nikijo mikincho ele ayioni elo aimina amu ore adake piijing siasa ata tenira professor ata tenira nyoo kegol taadii intoki aaku oltung'ani. Nikijo maape aasaki ele payian ajoki ore duake amu kerrish ninye ende wueji ore pee epuo irmaasai ajo iyiok shomo anang'aa tiabori tende wueji nikiyieu iyie eshumata tidie wueji nikijo sai ajoki tapalai ele orika tung'uiki kuldo pikitum aing'uraki iyie likae orika sapuk onap iyiook alang ilo. Nikidipa dii atiaki Raila amu keyieu kelotu orgavanai alotu. Nikitejo ore te Narok County ore oltung'ani obo likiyieu nishori serkali likiyieu nisho serkali e Raila amu keimu Raila erikore eshumata tidie naa Ole Kushal. Natiaka sii apa nanu openy ore amu ekipuo aarare ole Lenku nanu peetum doi lazima sii paing'uraki nanu enkong'u enye te county tenaaku orgavanai. Metaa ore etii shumata tidie wueji eretu iyiok tidie wueji neeta sinye oltung'ani oret iltung'anak lenyenyek lapa ojo peeng'or orbungei. Nikipuo duo ajoki amu eyieu apaelong enchai endaboi alo ajo tenkang olenkae etonyorrayie kake entoki apa natii oltau oleng amu mimus teneeku kuti kulo tung'anak oing'oru ilorikan te kuna constituencies are. Mimus. Neeku ina taaduo nayawua yiok kiponu aomon intae ajoki supporters lole Koshan enchoo yiok ele lee peelo aasaki yiok likae kasi ninchosho likae arikoni ina nafasi. Ore entoki naji Azimio naa ekijoito dii keeku serkali ang. Ebaiki nitu aikata eeku serkali, ebaiki ore apa kata nataa serkali enormaasai naa enapa kata etii Moi ole Ntimama amu kening'i apa inakata ilo tasat. Nekiyieu nitoki ashukunye ina rikore naning serkali. Naa ina pikiomonito intae ajoki ore te kulo arikok muj le Azimio entegelaki yiok te lelo arikok oltung'ani ooku orbungei lena kop. Majo taa nanu kalo obo amu lainei pookin amu kara first secretary general lentoki najo Azimio. Eyaki yiok ilarikok ooponu aitashe lemeure irmang'ati laa teneitashei te bunge nejo enoshi najo mme amu sawa amu meeta entaboi olonyor Enkai tenilo bunge. Ore adake peimakini esiai ormaasai niyopiyopari pemikidoli ake ilo ang'or oladuo osho litii. Neeku kayieu najoki intae ina duo nayawua yiok pemaitoki aitodor peiro sinche irkulikae maasai nikitum aashom. Kake kajoki intae irmaasai naa kajoki taata intae neisul lena kop Enkipai. Etaa enkata apa nigelu ilarikok ong'or intae. Amu ncho ake pikintoki aimin kulikae arin 10 mikintoki atii ai wueji. Nikitejo apake tormaasai pookin. Nikitejo dii nikitiakita ole Tunai. Entapal ntae Ole Ntutu amu meetae dii Ole Ntutu. Ore oltung'ani ligira agelu anaa gavana aitoki ilarin 10 naa ole Tunai. Amaa dii oltung'ani opuoi agelaki deputy governor etang'asa ng'ole aitorraa olotang'asa apa ayau. Nikitokini duo alo agelaki likae, agelaki likae. Eisika ilo etejo meeta enaloito majut nanu orkasi amu meeta kerish iyiok oleng enda tedekenya. Idamumu enapa olong pejokini iyiok enchom debate. Eji neisho oladuo payian nelo Tanzania kajo etishukunye enkae olong. Ore ake peedol olupani lenye ajo eshomo oltung'ani Tanzania nejo ai mekure nanu airesign nchoki nanu aton torkasi. Ore taa enatiu paaidip kayieu nikintodol ajo itonyorraitie peyie eton ele payian peeku kuti kulo arikok oing'oru ele orika nikipuo aing'urakinye likae orika. Entodolita nkaik. Olakira TV, ewang'an olosho le maa.